So, beth ydych chi'n ei alw'n llyfr sydd ar goll cannoedd o benillion wedi'i cadw'n berffaith? O leiaf dyna'r ateb a gaf gan fy ffrindiau Mwslemaidd. Ddoi darllenasom ddarn o Kitab Fadael al-Liran, lle cyfaddefodd Ibn Mar, un o gymdeithion Muhammad, bod llawer o'r Coran wedi'i golli. Datganodd Ibn Mar i Fwslimiaid. Pidied neb ohonoch a dweud, yr wyf wedi dysgu'r cyfan o'r Coran oherwydd sut y mae'n gwybod beth yw'r cyfan ohono, pan fydd llawer ohono wedi diflannu. Gadewch iddo ddweud yn hytrach, yr wyf wedi dysgu beth yw maint hyn. Wedi dysgu beth sydd wedi goroesi. Yna mae Abi Ibaid yn mynd ymlaen i roi criw o enghreifftiau o adnodau coll, darnau coll a phenodau coll. Gadewch i ni ddarllen yr hyn a ddywedodd y genhedlaeth gyntaf o Fwslimiaid am gadwraeth berffaith Sira. 30 ar hugain o'r Coran Ibn Abi Meriam a berthynent i ni o Ibn Lihaia, o Abi Laswad, o Irwa Abi ar ddibair o Aisha, yr hwn a ddywedasau Sirat al-Athab. Yr oedd Sirat 33 yn arfer cael ei adrodd yn amser y proffwyd gyda 200 o adnodau, ond pan ysgrifennodd Uthman y codcesau, nid oedd yn gallu cael mwy ohoni nag sydd yn ddi heddiw. Felly yn ôl gwraig Mohammed Aisha, mam y ffyddlon Sira, roedd 33 yn arfer cael ei hadrodd gyda 200 o adnodau. Ond pan benderfynodd y chalith, Uthman ddosbarthu rhai copiau ysgrifenedig o'r Coran. Dim ond yr hyn sydd yn y benod heddiw y gallai Mwslimiaid ddod o hyd iddo, mae Sira'r 33 o'r diran sydd gennym heddiw yn cynnwys 73 o benni. Nawr os oedd Sira'r 33 yn wreiddiol yn cynnwys 200 o adnodau, ond yn y diran heddiw dim ond 73 o bennill sydd yn ddofaint o adnodau sydd ar goll o Sira'r 33. Yn ôl Aisha, mae 127 o bennillion ar goll o Sira'r 33 o'r Coran sydd wedi'i gadw'n berffaith ac yn wirthiol. Ond mae'n gweithygu oherwydd mae'n debyg bod Aisha yn talgrynu pan ddywedodd fod Sira 33 yn arfer cynnwys 200 o adnodau. Ismael B. Ibrahim ac Ismael B. Jafar a berthynau ni o Mibarak B. Fadala, o fel Abi Nijid, o Syr B. Hibiari, yr hwn a ddywedodd, i bai B. Cab a ddywedodd wrthif, pa sawl adnod wnaethoch chi gyfrif, neu sawl adnod wnaethoch chi ei darllen. Sira Talatab 72 neu 73 atebais i, meddai ef eto roedd yn arfer bod yn gyfartal i Sir al-Bakra, Sir a-Dai, ac arfer ymddarllen yn ddo adnod stoning a ddywedais i, a beth yw'r pennill carreg? Ddywedodd os bydd gwr a gwraig mewn oed yn godinebu, llabyddiwch hwy heb betruso fel rhybydd gan allach, oherwydd y mae allach yn nerthol ddoe. Yn ôl i baib yn gad, roedd Sira'r 33 yn arfer bod cyhyd â Sira'r 2. Ond pwy oedd i baib i'n diab y dylen ni wrando arno? Nid rhyw sahabi cyffredin mo i ba. Ef yw eoau y Coran. Ef yw'r meister. I ba oedd meister y Coran, a dywedodd i ba fod Sira'r 33 yn arfer bod cyhyd â Sira'r 2. 286 o bennill yw Sira'r 2 o'r Coran. Yn awr, roedd Sira 3 ar hugain yn arfer cynnwys yn rhywle tua 286 o adnodau, ond yn awr nid yw yn cynnwys ond 73 o adnodau. Gallwn ddweud, yn ôl i baib un diab y meistr, bod mwy na 200 o benillion wedi'i colli o un benod o'r diran. Sut bydd ein ffrindiau Mwslimaidd yn ymateb? O, wel, diddymwyd y 200 a mwy o benillion hynny i gyd. Ydych chi wedi sylwi bod gan y diran holl nodweddion llyfr sydd wedi newid ei ailygru, ond mae Mwslemiaid yn gwneud i fyny resymau dros yr holl newidiadau a llygredd, ac yna'n dweud ei fod wedi gadw'n berffaith. Mae'r diran sydd gennym ni heddiw ar goll o benodau cyfan a chanoedd o adnodau. Pam hynny? O, oherwydd diddymwyd y penodau ar adnodau co. Beth os yw'r birans sydd gennym ni heddiw yn cynnwys pethau a oedd ar goll mewn birans cynhara? Er enghraif, dim ond 110 o benodau oedd gan gydymaith Mohammad bin Masod yn ei biran. Dywedodd nad yw tair penod sydd yn y diran heddiw i fod i mewn yno. Felly beth sy'n digwydd pan fydd pethau'n cael eu hychwanegu? O, gwnaeth pwy bynnag a dawodd rhywbeth sydd yn y diran heddiw gam gymeriad. Roedd i bin Masod yn anghywir.
Wel, beth os ydyn ni'n rhoi dau o'r burans heddiw ochr yn ochr am bod ni'n gweld bod yna wahanol eiriau Arabeg gyda gwahanol ystyron Arabeg? O, mae hynny oherwydd bod y diran wedi'i ddatgelu mewn criw o wahanol ffyrdd, ond mae'r darlleniadau gwahanol hyn yn ategu ei gilydd. Mae pob un o'r fersiynau gwahanol yn dod o allan. Sylwch ar yr hyn y mae Mwslimiaid yn ei ddweud. Mae nhw'n dweud bod gan y Coran holl nodweddion llyfr sydd wedi newid ei ailygru, ac eto mae wedi'i gadw'n wirthiol gan y Duw mawr allan. Ond mae hyn yn codi cwestiwn amlwg. Os yw cadwraeth y Coran yn wirth, ac eto mae gan y diran holl nodweddion llyfr sydd wedi newid ei ailygru, sut ydyn ni fod i adnabod y wirth? Beth yw'r wirth yma? Mae ein ffrindiau Mwslimaidd yn dweud bod y diran yn wahanol i lyfrau eraill. Mae wedi gadw'n berffaith, ac eto mae gan y diran holl nodweddion yr holl lyfrau eraill sydd wedi newid ei llygru. Pethau ychwanegol wedi cymryd i ffordd geiriau gwahanol mewn gwahanol fersiynau. Os gwyrth yw hyn, dyma'r wyrth wirion erioed. Yn y bôn, mae Mwslimiaid yn dweud wrthym fod allan wedi dweud, rydych chi'n gwybod beth? Rydw i'n mynd i berfformio gwyrth. Rydw i'n mynd i wneud i'r furan edrych yn union fel ei fod wedi newid ei ailygru er ei fod wedi gadw'n berffaith. Mae Mwslimiaid yn honni cyflwyno tystiolaeth bendant fod y Beibl a'r Torah wedi newid. Sut y gallai fod yn ymarferol addasu pob copi yn fyddeang mewn modd unffyr? Ydych chi wedi dod ar draws unrhyw ddata hanesyddol sy'n cadarnhau'r broses hon? Rwy'n amau nad ydych wedi dod ar draws unrhyw dystiolaeth o'r fath. Fodd bynnag, pan fyddwn yn dadansoddi'r buran a'r hadith ynghyd â chymariaethau llawysgrif, mae newidiadau yn y buran IW gweld yn glir. Ar hyn o bryd, mae 26 o fersiynau gwahanol o'r buran yn cael eu defnyddio'n fyddeang. Ffaith y mae llawer yn gwrthod ei chydnabod. Mae'n hanfodol meddwl yn feirniadol a pheidio a derbyn yn ddall y wybodaeth anghywir sydd wedi'i dosbarthu am grisnogion ac iddewon. Mae'n ogstaw, mae'n yn hwyrt nod i bad i ran sôn dibawr y chydwyn i fyny'n gytsyff i eidiadol amriol. Fersi'n awr y coron ar y testwn ar abeg gradiol wein fec olgryd cyfdwein aic lyleib sylwn ffyrr. Chi sydd i benderfynu pwy rydych chi'n dewis ei gredu yn y pen draw?